tro diwetha, mae Steve wedi troi fewn i monster. Da ni'n gallu stopio fo. So be da ni gorau wneud? Wel, be da ni'n mynd i wneud ydy da ni'n mynd i fynd fewn i fo a trio stopio fo rhag troi fewn i monster fel y hyn yma. Fel da chi'n gweld, mae ffrind ni wedi troi fewn i ryw fath o person drwg. Fath o rywun dwi wedi gweld o blaen. Yn union fath o fo, mae e wedi troi fewn i fo. Da. So, da ni'n mynd i gorau trio stopio fo, rhaid troi fewn i un. So, da ni'n mynd i gorau trio gael i fewn i fo. So, be da ni'n mynd i wneud rwan? Da ni'n mynd i trio cymryd fewn i fo. So, wan da ni efo pob dim da ni angen. Da ni'n mynd i gorau gael fewn. Ond cynta, da ni'n mynd i gorau trio creu. Be da ni angen creu. So, cyntaf dwi'n mynd i gorau trio gael fi yn iawn. Dwi'n mynd i troi fy hun. Ie, da chi wedi clywed y sŵn na. So, da ni'n mynd i gorau trio torri fewn i corff fo. Oce, iawn, da ni'n agor fo fyny. Mae'r goliadau mynd allan. O na. O na, mae'r goliadau di mynd allan. Ei, chi nath hyn? Be wyt ti'n neud yma? Dwi'n mynd licio chdi. Na ti. So, peth cyntaf da ni yna wneud ydy gallu gweld. So, troi'r goliadau nhw ar. Da ni'n mynd i gorau trio gorau o'r... Oce, da ni wedi gael gwared o gyd o'r stwff drwg na. Iawn ta, gyn fo rhywbeth fewn o fy ma. So, da ni yn gael gwared o fo. Wan. Oce, hwnna di be of ni fi misio. So, be dwi'n mynd i wneud wan. Dwi'n mynd i ystyn un o hyn. Sy'n gafael gyd o'r pethau da ni angen. So, da ni'n mynd i gael talu pob dim of ni misio. So, da ni wedi cael gwared o'r stwff hyll na. I ffwrdd â chi, hwnna oedd be oedd ti mewn i fo. Wan, da ni wedi gorau trio gael gwared o'r stwff drwg yna. Oce, iawn, da ni wedi cymryd hwnna allan. Gwan. Oce, hwnna, dwi wedi cymryd hwnna allan. Gwan, da ni yn gwared o'r stwff drwg trwy defnyddio hwn. Abadabada i bob. Dwm. So, wan da ni wedi troi efo ni hwnna, da ni'n mynd i gorau trwsio fo eto. So, oce, iawn, da ni wedi cael gwared o hwnna. Wan. Da ni wedi troi efo ni hwnna. A gwan, da ni fod wedi trwsio fo. A mynd nôl i normal. Heddiw. Dyryryn. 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 Dyn dyryn dyn dyn. Dyryryn. Dyryryn. Heddiw. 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 Go! So, da ni bron yn mynd i ffindio fo. Bron yn mynd i ffindio fo. Bron yn mynd i ffindio fo.
Ranion di ffindio fo. Ranion di ffindio fo. Ranion di ffindio fo. Ranion di ffindio fo. So, da ni gorau trwsio hwn. Person. Diolch yn tîm o'n dda. So, gad ni gael o'n hapus. So, ni gallu gael o edrych hapus. A dyna ni! Dyna mae yn ôl! Haia! Be di o? Okay. So, da ni'n mynd i gallu creu rhywbeth rwan. Da chi'n barod? Oce. Iawn ta. Beth yn cywir? Oce. Iawn ta. Da chi'n barod? Da-na-nan. Barod? Da-na-nan. Fi efo syniad. Beth dwi'n cymryd hwn? Dwi'n cymryd hwn. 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 Fi wedi clywed am hyn. Ond fi efo gyd o heina. Dwi'n mynd i estyn un o hein. Fi'n gwybod beth sy'n anghywir. Dwi'n gwybod pam ein eto digwydd. Dwi'n wedi rhaid yn arllain.
Mi'n edrych yn andros yn neis. Be di hynna? Da chi eisiau mwy? Oce. Tydi hynna neis? Be di hynna? Steve, ti eisiau fi wneud hynna? Hindi chdi fyny. Oce, mae o bron iawn drosodd. Da, be oedd hynna? Oh, helo, babi. Helo, babi person. Ta. Be di hynna ti eisiau fi wneud? Oce. So ti eisiau fi gael hwn? Iawn, mae Steve yn deud. Steve yn dweud, mae Steve yn neud. A dyna beth yn mynd i dweud. Oce, iawn. Beth arall o fe eisiau fi gael? Beth sy'n mor ffrwg am hwn? O! Be ar y fer yw hwnna? O! Be oedd hynna i? Mae yn malu pethau. Mae yn trio gael gwared o pethau ni. Rhedeg! O, mae nhw ond un lle mae Steve yn deud da ni gorau mynd. Os mae un o hyn dod. Oce, iawn ta. Da chi'n barod? Oce, iawn. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, a 3. Iawn ta, dwi'n mynd i mynd trwad. Oce. Oce, dwi'n neud y trwad. Lle ar y fer di hwn? Dwi'n licio chdi. Be ti isio? Dwi efo syniad. Be os? Da ni'n neud o. So maen nhw dau'n cwffio i gilydd. Ia, oce. Oce. O! Tri eto. O na. Dyna ni. Sori hi. Ti yn mynd i gael hyn. Wyt ti'n barod? Dwi'n gobeithio ti. Oherwydd da chi mynd i gael ei hitio yn y gwyneb.
Be os dwi'n gael gwrdd y gyd yn nhw ond un? Wel, mae'n am ond un lle mae'n gallu mynd. Dwi'n mynd i gallu gael ni ar ôl hynna. Be os dwi'n gallu stopio? Rhag, ti'n gwybod? Gadael y peth na byw. So, ond dwi wedi gallu trio wneud hynna, fel a bod mae hynna wedi digwydd. Na. Pan fydd y peth gwirion yma fe'n marw? So, tybed di na ddim yn syniad da. Iawn, dyna dal ddim yn gweithio. So, lle na gweld chi wedyn. Ond ar y funud, dwi'n meddwl allan methu lladd person yma. So, na i gweld chi tro nesaf. Dwi rili ddim yn licio person yma.